Prezidente Repúblika José Ramos Horta husu governu atu ajuda dezenvolve setór agrikultura, inklui iha asuntu sosiál no seguransa iha fronteira terrestre entre Timor-Leste ho Indonézia. Kinta-feira ne'e iha Tilomar, munisípiu Covalima, Xefe Estadu fó hanoin ba Ministériu Agrikultura ho Veterinárias, oinsá mak bele prevene moras sira ne'ebé mai husi animál. Aleinde ne'e, komunidade sira husu atu hadi'a estrada iha zona fronteira, nune'e bele fasilita sira halo movimentu ho di'ak. Horta mós husu ba governu, liuliu Ministériu Interiór, atu aumenta membru polísia balu ba iha fronteira, nune'e bele fó seguransa ne'ebé mak di'ak liu ba populasaun sira iha área fronteira. I depois ha'u ko'alia ba Primeiru-Ministru momentu ne'ebá, ba Ministru Interiór, Vise-Ministru Interiór, favór tau matan ba Polísia Fronteira. I ha'u espera ke Ministru Gastão, ne'ebé responsavel ba planeamentu estratéjiku, haree importánsia fronteira. Ha'u hatete ba nia, ha'u hatete ba nia tiha ona fulan ruma liubá, tinan ida liubá. Kuandu ita halo planeamentu estratéjiku, tenke haree fronteira ne'e sai prioridade. La hatene, buka haree de'it sorin balu. Entaun ita aprende, ho nasaun ida ke 80 anos independente ona, ita bele aprende buat ruma. A não ser ke ita hanoin ita hatene buat hotu-hotu ona, la tenke aprende. Ema seluk. Maibé ha'u lae, ha'u sempre buka aprende. La aprende rai-laran, aprende rai-seluk. Maibé bele halo mós buat ruma di'ak iha rai-laran. Ne'e duni ha'u husu deskulpa ba povu iha fronteira ke tinan sira-nia laran ne'e Estadu la tau matan ba kondisaun infraestrutura iha aldeia, suku, subdistritu, iha fronteira. Mezmu iha Maliana Vila, ami Maliana Vila moe fali estrada kuak-kuak iha Maliana Vila. Bobonaro mós nune'e, ne'e duni ha'u espera ke loron ruma mai Primeiru-Ministru bele mai vizita para haree ho matan situasaun ida-ne'e. Husu deskulpa ba imi, lori Estadu tomak nia laran, nu'udar prezidente, ke 20 e tal anos ona iha imi-nia suku ne'e, iha zona fronteira tomak, no sira ne'e, Estadu seidauk tau matan, di'ak, la'ós atu halo imi hotu-hotu riku, la'ós atu halo hotu-hotu iha kareta, maibé liuliu apoiu agrikultura iha zona fronteira, maibé para agrikultura bele la'o di'ak, tenke tau apoiu mós ba sistema irrigasaun. I depois, para agrikultura bele movimenta an, tenke tau estrada, ne'e para populasaun ne'ebé kuda sasán, hakiak animál, fasil hakat ba merkadu. Se lae, estrada la iha, dalan aat tebetebes, ema ne'ebé aluga kareta ruma ba imi para tula sasán, aluga ne'e folin ne'e karu tebetebes. Entaun, oho tiha inisiativa privadu, inisiativa familiár sira ba agrikultura, buka moris ho agrikultura. Ne'e mak realidade ekonomia, buat sira-ne'e hotu-hotu ligadu, ita labele halo de'it estrada rurál, tenke hanoin mós dezenvolvimentu integradu. I la'ós boot, ita ko'alia de'it kona-ba apoiu uitoan para bele kuda koto, bele tau matan ba animál, tau matan ba animál, Ministériu Agrikultura ho Veterináriu sira tenke haree para prevene moras. Se lae moras oan ida mai, tama, animál mate hotu. Tanba iha Timor ne'e hanesan rai barak, epidemia ida mai, fahi, manu mate hotu kedas. Moras ruma tama husi liur mai, animál iha laran mós mate. Ne'e la'ós iha ne'e de'it, Indonézia mós lakon animál juta ba juta, Xina entaun juta atus ba atus mate iha rai barbarak. Maibé ita-nia sistema ne'e, saúde, saúde animál, saúde públika, ema nian mak tenke sempre vijilánsia 100%. tenke tau kondisaun ba polísia ne'ebé hela iha fronteira. Tanba vida difisil iha fronteira. Ha'u hatete tiha ona ba Primeiru-Ministru dala hira, seguransa ba membru governu sira barak demais, 250 maka tau halo seguransa ba ministru sira. Iha fronteira tomak, polísia 80 de'it, 80 maka toma konta. Entaun, ha'u hatete favór haree ne'e didi'ak, para garante seguransa ba uma sira, família sira, aldeia sira. Husi Covalima, Noé Magno, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.